sociaux. C'est pas évident, c'est ce qu'on a envie de faire, tu vois. On est un tout qui a explosé en plusieurs parties. Les règnes et les éléments nous permettent cette matière et cette expérience dans la matière, tu vois. Et quand on recolle tous les morceaux, eh ben c'est beau, tu vois. Quand on a relié, quand on relie les choses. C'est ça qui est beau. Quand on est séparé, qu'on est frustré, c'est comme si on était en guerre, tu vois. Mais quand tu arrives à voir l'autre, à voir chez l'autre ton reflet, ou à voir par les yeux de l'autre, par son cœur aussi. On peut dire, c'est se mettre à la place de l'autre, tu vois, c'est la compassion. Eh ben c'est... Tu recolles les morceaux là, tu recolles les morceaux de toi. Parce qu'en face, il voit la séparation, tu vois. Mais toi, tu la vois plus. Parce que tu te reconnais en lui. Tu reconnais des trucs en lui, en toi, qu'il y a en lui. Donc tu te reconnais, donc tu te recolles. C'est là où l'expérience, elle est belle, tu vois. Et t'en as plein qui disent, ah, c'est mon âme sœur, c'est mon âme sœur. Moi, je trouve c'est... Moi, j'aime pas, tu vois, parler de ça, je trouve. Enfin, parler de ça, on va parler de ça, de toute façon. Mais j'aime pas cette idée, tu vois. Qu'est-ce que c'est, ces idées qui nous font du mal? Oh, j'ai une âme sœur, alors je vais me marier avec. Bon, bah déjà, la notion de l'âme sœur, oublie-le, c'est pas un truc qui va te faire du bien, tu vois. Parce que ça veut dire quoi? Ça veut dire que tu en as qu'un. Mais t'imagines si tu le loupes? T'imagines si tu as loupé le train? Ou t'imagines si ton âme sœur, il s'est barré avec une autre? Ou alors si ton âme sœur, il s'en bat les couilles de toi, quoi. Ma pauvre chérie, c'est pas possible ça, tu peux pas faire ça, tu vois. On peut pas faire ça, on peut pas croire des trucs comme ça. Sinon, toute ta vie, t'es triste et tu te jettes. Et puis, mais tant qu'à faire, si tu choisis le sens de ta vie, choisis un sens qui te fait du bien, tu vois, qui va te construire vers quelque chose de mieux, tu vois. Puis de toute façon, on fait tout ça, parce que une fois que le passé nous fait mal, on va vers un présent mieux, tu vois, parce que sinon c'est pas possible. Ça veut dire qu'on vit dans notre passé, si on est toujours dans cet état, tu vois, de manque, de séparation, de frustration, de ce que j'avais dans le passé, c'est génial. Ok, bah quoi. Bah là, tu t'illusionnes, tu vois. Donc, l'âme sœur n'existe pas. Mais par contre, ton travail intérieur que tu fais à la recherche de toi-même, en fait, qui tu es, qui tu es, qu'est-ce que tu veux, où tu es, où tu en es de cette recherche intérieure, tu vois. Quand tu fais ça et que tu te fais ton bilan, en fait, ben voilà, j'en suis là. J'en suis arrivée à la, je sais pas, la 4e étape. Et qu'en face de toi, t'as Monsieur 4 qui arrive, tu vois. Donc ça se manifeste parce que ce que tu es, tu le vois en face. Et tu peux regarder en face et le voir en toi. Tu vois, par exemple, tu vois là, je scintille. Et je vois les arbres scintiller. Donc quand tu vois quelqu'un, je sais pas moi, qui a de la connaissance, tu as trouvé en toi cette connaissance, tu l'as reconnue en toi. Qu'est-ce qui va nous rappeler qui on est si on ne fait pas ce travail intérieur? Qu'est-ce qui va nous le rappeler? C'est ta vie à l'extérieur. Donc les gens que tu vas rencontrer, les relations que tu vas tisser, les événements qui vont se produire, une rupture, c'est une rupture d'une partie de toi. Tu comprends? Tu t'es coupé d'une partie de toi. Et c'est pas l'autre qui a coupé. Puisqu'une relation c'est à deux. Une relation c'est à deux. Par exemple, une relation c'est comme quand tu arroses une plante. Tu vois, quand tu arroses une plante, ben, tu tiens le robinet, tu mets de l'eau à la plante. Et donc, l'eau, c'est toi qui la mets, tu vois. C'est toi qui alimente ça. Et qui alimente le temps d'eau que tu vas donner à la plante. Et la quantité d'eau, parce que tu peux régler la pression aussi. Et la plante,
absorbe l'eau et grandit. Et ce que tu fais à l'autre, tu te la portes. J'aime bien la porte. Ça, je m'en suis pris des portes dans la gueule, mais j'en ai ouvert pas mal aussi, tu vois. Et c'est ça l'amour. Le donner, le recevoir. On ne peut pas donner quelque chose qu'on n'a pas reçu. Et on ne peut pas recevoir quelque chose qu'on n'a pas donné, tu vois. Donc, les gens, ils veulent pas donner. Ils veulent pas donner. Ils veulent pas. Pourquoi? Pourquoi on veut pas donner? Moi, par exemple, j'ai donné, tu vois. Et c'est drôle parce que ce que j'ai donné, on me l'a pris, tu vois. Comment c'est possible de prendre quelque chose qu'on a donné? On me l'a pris et après on m'a jeté. Je suis pas gentil, hein. Non. C'est pas gentil. Mais c'est pour ça, tu vois. C'est pour ça que les gens, ils donnent plus. Et c'est pour ça que les gens, ils se gardent maintenant. Et ils disent, j'ai peur de donner. Mais ce qu'ils comprennent pas, c'est que ce qu'ils ont donné, peu importe le résultat, si c'est pris, ou si ça a fructifié, tu vois, ou si ça a développé ton truc, tu vois, peu importe. Ce que tu as donné, on te le donne. Donc, celui qui ne donne pas ne peut pas recevoir. Et celui qui prend, parce que c'est ça aussi, les gens qui donnent pas, en fait, c'est qu'ils prennent, tu vois. Ils prennent. Et ben, ce qu'ils prennent sera pris. On leur prend. Donc, on va dire, dans une relation d'amour, quelqu'un qui veut prendre quelque chose à l'autre, et c'est ce qui se passe entre les hommes et les femmes. L'homme, il veut prendre son plaisir, tu sais, ou la femme, elle veut prendre son plaisir. Non. En fait, il se l'enlève, son désir. Il se l'enlève, on lui prend, et il est frustré. Alors que quand tu vas essayer de donner du plaisir, par exemple, à la femme, tu vois, putain, là, tu vas halluciner, tu vas dire, wow, c'est quoi ça? Ou la femme, quand elle va essayer, elle va passer le plaisir de l'autre avant le sien, tu vois. Mais putain, mais mes chéris, je sais pas, mais faut essayer, tu vois. Quand tu expérimentes un peu les deux, tu vois. Tu sais pas, tu es à l'exploration, donc c'est l'aventure, quoi. Et ben, peut-être que justement, quand tu donnes, c'est là la joie de l'expérience. Donc ça commence bien par donner, oui. Parce que ça marche dans tout. Peu importe le résultat, tu t'attaches pas au résultat, juste tu donnes. Et on va dire de toi que tu es conne, tu vois, que tu es bête. Donc ça, c'est du résultat. Et toi, tu t'en bats les couilles du résultat. Là, ok, on s'en fout, on est détaché du résultat. On a passé l'humiliation depuis longtemps, tu vois. La critique, on s'en tape, on s'en fout. Et quand tu as passé ce cap, et que tu es toujours là, en fait, et que tu t'en sors bien, finalement. Parce que ce qu'on t'a fait à toi, les autres qui te l'ont pris, ils auraient pas supporté, tu vois. Et toi, tu prends bien, t'en bats les couilles. Et t'es pas dans la vengeance. Parce que la vengeance, c'est prendre. C'est prendre. Et tu es pas là-dedans. Toi, tu reçois. Et tu peux donner. Et tu n'attends pas de recevoir de ce monde des hommes, puisqu'ils ne sont pas capables. Ils n'en sont pas encore là. C'est en ça que je dis que l'amour, il est divin. L'amour, il est divin parce que c'est... L'homme ne peut pas donner. Il n'a pas cette capacité encore à donner. Et pour qu'il ait cette capacité, il doit d'abord ouvrir son cœur pour recevoir l'amour divin. Et pour ouvrir son cœur, c'est quoi? Le cœur, il est comme ça. Ben, l'ouvrir, c'est comme ça. C'est briser son cœur. Donc tout ce qu'il veut, toutes ses envies, tout ce qu'il veut prendre en fait, ben il l'a pas.
Et là, il est frustré, il est pas content. Et il dit putain, mon amour que je voulais, je n'ai pas, crac. Et il y a un éclair qui vient traverser le cœur. Et là, ton cœur, il est ouvert. Et s'il est ouvert, il peut laisser passer l'amour qui vient du ciel, tu vois. Ou alors il est brisé comme ça, ou alors il est brisé, tu sais, la flèche qui a transpercé le cœur. Bon, ben voilà, il y a un trou, c'est bon, ça peut passer, la lumière peut passer. Oui. Ah là là. Et tu vois, les gosses, c'est ça, quoi. Tu leur brises le cœur à chaque fois que tu leur dis non, alors qu'ils veulent un truc, tu vois. Bon, ben voilà, ben c'est bien. Donc les cœurs brisés, c'est eux qui reçoivent et c'est eux qui peuvent donner. Et ceux qui sont dans le petit confort, non, je quitte pas ma maman. Oh, j'ai toujours un doudou à côté de moi. Ben ils ont pas accès à ça, tu vois. Donc ils ont même pas, donc ils ont pas l'amour, mais l'amour ça donne tout. Donc, ça donne aussi l'intelligence. Ils ont pas leur faculté de leur bon sens, tu vois. Et en plus ils ont pas la reliance, tu vois. Ils sont éteints. C'est ça le système des robots. Oui. C'est parce qu'on a eu peur de s'aventurer au-delà des jambes de sa mère ou des bras de son père. Et que quand on a quitté les jambes de sa mère, on est tout de suite allé vers une autre femme. Et on a recréé le lien direct. Et pour moi, les couples, là, moi je vois pratiquement que des couples comme ça, tu vois. Et c'est pour ça que ça m'attire pas. Parce que ce qui va être bien dans la notion de se mettre ensemble, d'aller au contact de l'autre, c'est pas de l'accrocher ou de l'attacher. Ça, c'est du mensonge et de la séduction et c'est le mensonge de l'amour en fait, l'illusion de l'amour. Ce qui va être beau avec ce contact, c'est que tu vas pouvoir te connaître un petit peu plus et après tu vas à la vie avec cette nouvelle connaissance, donc tu atteins un niveau supérieur, tu vois, et tu vas l'expérimenter dans la vie. Donc c'est bien pour évoluer. Parce que la séparation d'avec ton amoureux, on va dire, ou ton amoureuse, ou ton objet de désir, ou ta figure d'attachement, va te permettre de te recentrer sur toi. Donc, sur qui tu es, qu'est-ce que tu viens faire, tes objectifs, et aussi ce lien que tu as avec la vie. Donc, l'envie. Si tu es avec quelqu'un, et que ce quelqu'un est ta raison de vivre, quand le quelqu'un part, tu n'as plus de raison de vivre. C'est ce qui se passe aujourd'hui, tu vois. Et ça craint. Ça craint parce qu'on est devenus des objets de désir, en fait. Ou des figures d'attachement. Mais on n'est pas ça. Parce qu'on n'est pas stable. Un arbre, tu vois, c'est stable, tu vois. La terre, c'est stable, mais en nous, on n'est pas stable. Comment donner la confiance à quelqu'un qui n'est pas stable, sans déconner? C'est normal qu'arrive un moment, ça se pète la gueule, tu vois. Ce qui est stable, c'est ta relation à ton cœur, en fait. À tes valeurs. Ce qui est stable, c'est l'amour que tu portes en toi pour cette vie qui t'alimente, qui te nourrit. L'amour, c'est quelque chose qui nous nourrit. Ça, c'est stable. Parce que tu te réveilles. Et d'ailleurs, le monde, c'est ça, tu vois. Et tu fais avec ce rythme et ce cycle. Et c'est stable. C'est toujours le même. Donc toi, par contre, tu vas pouvoir aller te greffer un truc, et puis te détacher, et puis aller voir un peu ailleurs. C'est comme une prise, tu sais, que tu branches à un monde, puis tu vas explorer ce monde, puis tu débranches, puis tu vas à un autre monde, tu vois. C'est ça l'exploration, c'est ça la vie. C'est pas se reprendre une figure d'attachement et attendre de mourir, tu vois. Faire ces expériences avec sa pseudo stabilité, en fait. Bah, tu peux prendre une pierre, c'est pareil, quoi. Et c'est mieux parce qu'au moins tu as confiance en la pierre, tu sais qu'elle va pas bouger, qu'elle est toujours là où tu l'as mise. Et puis c'est quand même plus stable qu'un humain, une pierre, quand même. Elle va pas se transformer ou te faire du mal, tu vois. Donc on peut faire confiance au règne, enfin du moins au règne minéral, qui porte la mémoire, tu vois. C'est un peu le père, on va dire. C'est tellement bon. C'est tellement beau. Pourquoi les gens se lancent pas? Pourquoi les gens ont peur de souffrir quand ils
pourquoi les gens ne brisent pas la glace, quoi? Pourquoi les gens ne traversent pas le miroir? Pourquoi les gens ne plongent pas dans leur vie, tu vois? Pourquoi les gens, ils restent devant la mer et regardent avec les grosses vagues, tu vois? Qu'est-ce qu'ils attendent? Qu'est-ce qu'ils attendent? Je pense qu'ils attendent qu'on les pousse. Et c'est ce qui se passe aujourd'hui. On nous pousse, on nous pousse, on nous pousse, on nous pousse dans nos limites, on nous pousse dans nos limites, avec l'économie, la famille, dans toutes nos relations. Tu vois. On est devenu un produit qu'on consomme et on regarde là où on peut regarder, mais jamais là où ça nous fait peur. À l'intérieur, on ne regarde pas la vérité parce qu'elle nous fait peur. On va pas là où on a mal parce qu'on a mal. Alors que justement, quand tu fais ça, tu trouves le trésor. Et tu t'en libères, tu te libères de cette peur, tu te libères de ce mal. Les expériences de vie douloureuses, comme celles qui ne le sont pas, te construisent. Si tu peux prendre le temps de t'arrêter 2 secondes et de regarder en toi, qu'est-ce que ça vient faire? Qu'est-ce que ça fait? Comment tu réagis à ça? Et qu'est-ce que tu veux, comment tu vas le soigner? Voilà mes chéris. Donc on va pas s'accrocher à un souvenir, tu vois. L'expérience que tu as fait, si elle est passée, ça veut dire que c'est fini, c'est mort. Tu passes à une autre expérience. Tu vas pas t'attacher à l'expérience que tu as vécue. Tu vas en faire quelque chose, tu vas aller plus loin avec. Alors que nous, on s'attache. On se prend nos propres chaînes et on s'attache avec quand même. On est des diables? Oui. Oui, on est des diables. On se met en dépendance. On se consomme. On consomme notre énergie, notre temps. On consomme notre amour, parce que ça, c'est pas de l'amour. On bloque la source en nous qui nous dit mais je t'aime, mais moi je t'aime. Non, c'est pas vrai, dégage le bras. Mais pourquoi? Parce que tu me fais mal. Ah bon, d'accord. Oui, mais c'est comme ça. Il y a du bien, il y a du mal, tu vois. On est dans les deux là, donc voilà. Quand tu as fait les deux, après tu peux faire le neutre, tu vois. C'est-à-dire que tu vois l'amour est dans le bien et dans le mal en fait. Parce que pour dire que tu es un gentil, il faut bien, c'est relatif à être un méchant, tu vois. Par exemple, moi j'étais gentille et tu vois j'ai eu mal. J'ai eu mal parce que je me suis fait mal au pied, tu vois. Et après les gens, ils ont dit mais comment ça, elle est plus gentille elle? Non, je suis plus gentille. Et j'ai été méchante en fait pour eux, tu vois, parce que je leur ai plus donné ce qu'ils voulaient en fait. Donc ça y est, j'étais dans le clan des méchants, tu vois. Mais pour être gentil, il faut qu'il y ait des méchants en face. Et pour être méchante, il faut que l'autre il soit gentil, tu comprends? Mais ça, c'est bon, on a déjà joué dans nos cours d'école. On l'a déjà fait ça. Pourquoi on continue quand on est adulte? Et tu sais, il y a plein d'autres jeux qui existent, plutôt que le bien, le mal, tu vois, que la dualité. Il y a plein d'autres trucs, et en plus, c'est des jeux en collectif, tu vois. C'est bien plus intéressant. C'est maintenant, et tu as vu ce qu'ils font? Ils font des casques virtuels et tout. Nous, on était là avec des petits pions, là. On joue aux dames. La bataille course. C'est bien, tu vois, les cas. Mais on peut faire des jeux de ouf aujourd'hui. Tu peux être actif dans la vie en faisant des trucs de mal. Enfin, des trucs, il n'y a même pas de mots. Moi, je dis de ouf. Tu te déplaces, tu voyages, tu utilises des éléments, les règnes. Tu fais avec le monde, c'est ta potion magique, tu vois. Tu fais de la peinture, tu fais de l'art. Tu es un chef-d'œuvre. Tu fais une œuvre. Et tu ne le fais pas toute seule. Non.
Donc, tu es en équipe et tu croises des coéquipiers. Et tu fais avec des coéquipiers, des frères, des sœurs de la même équipe. Et c'est comme ça qu'après on se passe le flambeau, tu vois. Et on se fait le relais. Plus de relais. C'est pas la compétition. C'est plus ça.